Hello, rimchaksoa, ani sakantikon good morning. Da·o ro·ma-gitilo fishing competition knal ong·atna dakgipana biap ra·na on·engaha, na·simang re·baemingna biap an·tang name dakode kange tokbojok. Anga an·tangde ra·jok biapkode. Iarangchide biap ra·gipan darangba dongkuja, re·baebo man·aigen, knalba man·aigen. Dongkuja darangba biap ra·gipa, ia chibakde manderang chi tu·jani maninga tu·a ia chiba. Ia chiba bebal dongaha. Ra·giparang re·emana. Hai, uarangchi dongkuja. Inoba dongjok. Bot kado soko bokba. Sakbri ra·jok noba. Ia chi, ia samsachi ra·jok. Chiba bang·kala hai, ka·machide chide bang·aijok. Neming ia kosakchi bakde. Ia niode dongkujaenga. Na·simang re·baebo man·aigen. Ia setchi bakde bang·aha ra·gipa. Niatebo. Ia chok chok dakpla chide. Aro ia chiba ra·na man·gen, ino da·o dolong tarienga. Chirang ia chiba biap ra·na sike chiba man·aigen ia. Tarienga ka·machide. Chide bang·kalaia ra·gipa, dakoba dongaenga biaprangde. Indake mane na·tokkode gitalko kg 40 watapana. Na·simang knalo re·baemingna pinebo. Skango piataoni, da·o piatao. Gimik bilsi 5 gapengaha, bilsi 5 ong·genchim ong·ode na·tokde bebera dal·daljok. Indiba na·tok barita bang·a bang·jako mesokatnade man·jaha. Aba ma·timo muri ra·bana jamangjok. Indake mane ia jolao man·kugen. Iarango dongkuja chiba. Ia chiba dongkuja ka·machide. Kali ia jatchigrik dakgipa samo dongaenga. Mane na·simang re·babo, indake mane na·tokkode kg 40 jalo wataha. Ia na·sachide bang·ahane. Ia jolo bang·aha ine mona. Ia nio gaps dongenga. Gaps bang·kuenga. Re·baebo na·simang man·aigen. Man·chel·aigen, knalba re·baebo biap man·kuaigen. Iara. Biap bang·e dongkuenga, man·aigen. Manderang biap kangtokengjok. Anga ba·tang tangaha. 69 rupees 1000. Ia nikenga mo. Ia 69 iarangni. Ia. Amat name tarina nanggen. Ayo. Ha? Gimikon namaiba?